Magnus, jälle sa olid siin. Kas sa jälitad mind või? Igal pool, kuhu ma tulen, oled sa ees. Kui ma olen ees ära, sa jälitad mind ikkagi. No võt, kes tunneb ära, kus me oleme? Ilmselt te olete seda garaaži näinud minu videodest ja tegelikult te olete näinud seda Racetune'i videodest. Niimoodi, et me oleme Racetune'is. Kus boss ise on, kuule? Boss on haige vist. Haige või? Eile vähemalt oli haige. No ta ei teagi, et me siin oleme. Ei, tegelikult teab. Me just, no midagi ikka klepsime kokku, et me tulen. No võt, Villerile siis head paranemist, et kõike, mida Racetune teeb, näete teie seda nende YouTube'i kanalilt ja Karel on tulnud siia tahatubadesse ka oma mootoriga, sellepärast siin tehakse häid võidusõidu asju ja vaatame, mis sellest mootorist siis saab. Kaspar on Racetune'i siis motorist, hakkab seda inspekteerima täna, kas sellest saiast saab asja või ei saa asja. Jah, kas sellest saiast saab tordi või mingi siukse, mingi teemanti välja võluda. No vaatame, mis seal sees paistab. Jah, ja siis kui toorikuks sobib, siis ma ei tea, siis Kaspar rääbib, mis selle mootoriga vaja teha on. Et ta saaks hea ja kestaks ja laulaks seal mitu tuhat pööret. Kuni 8000 pööret. Kuni või? Kuni. Aga rohkem ei saa või? No, sa ütlesid, et sa tahad kestvat mootorit. Siis on kuni 8. Ja. No vaatame, jõuame selleni. Võtame selle paariti välja siit pagasnikust ja hakkame siis vaatama, mis seal on ja mis seal ei ole. Millest algab üks mootori kontroll, kas ta sobib võidusõidu mootoriks? No, esimene asi on ikkagi, et vaatame, mis korral õhus on. Võtame pulkadeks ja siis hakkame vaatama, mis seisus on silindriseinad, mis seisus on kaanel näiteks nuka siis kinnituskohad, kas ei ole suuri kriipse sees. Noh, mis meil siit vaja on? Meil on vaja kaant. Ja meil on vaja blokki ja meil on vaja vänta, et vänt oleks ka heas korras. See on uskumatu jah, et sellest Donor mootorist nii-öelda jääbki need samad 3 detaili alles, mis sa ütlesid ja see vaanase ratas ja see solenoid tuleb ka tegelikult uus. Jah, no solenoid on väike. Aga jah. See ratas tuleb uus, tämper tuleb uus, veepump ilmselt tuleb uus. Jah. Et päris kurb, et ühest mootorist jääbki alles aid. No ja sul ju tuleb puivann ka ju. Jah, siis originaalvanni ka enam ei lähe. No jah, aga hakkame siis lammutama või? Ma arvan küll, jah. Muidu kas Karel saab ka käed üliseks teha või? Või tuleb Kaspar ainult üksi või? Ma arvan, et sa võid. Või näidata, et vaata Karel on teinud aastakümneid neid originaalspek mootoreid ja autosid. Siis võidusõidumootorid on natuke teise loogikaga üles ehitatud ja seal on teised tolerantsid, mis tavaautol. Ja see veel oleneb, mis võidusõitu sa sõidad. Täpselt, mis kütusega sa sõidad, on ju? Jah, täpselt. Et selle spetsiifikast tulenevalt, siis me olemegi löönud käed siin Racetune'iga, nendel on võidusõidumaailmast palju rohkem teadmisi kui minul. Mina tean rohkem stokkautode poolt, mina lähtun manuaalidest ja asjadest nagu teistmoodi, siis nemad teavad seda palju paremini. Ja sellepärast see mootor siia toodud ongi. Kaspar on mootoreid teinud kaua juba? 5 aastat vist olen teinud. Ainult mootorid? Selliseid mootoreid, jah. Võidusõidumootorid? Võidusõidumootorid ja olen teinud ka nii-öelda siis hobiautode mootoreid, mis ei ole siis nii suure poweriga. Mitu 2 jeti läbi käinud on? Tead seda või?
no siin majas vist on 3. ja tegelikult tulemas on ka 4. siis ja 5. on ikkagi siis masterclass, mis on seal tagapool, ma ei tea, seda ma ei hakka näitama, seda te näete Racetune'i videodes. Ja see tuleb midagi veel suuremat. Midagi veel vägevamat. No aga mis seal pikka luba hakkame siis lahti võtma ja kui me midagi põnevat näeme, siis näitame ja seletame. Kõiki saladusi teile ära rääkida ei saa võib-olla, need saladused hakkavad tekkima siis, kui me komplekteerima hakkame kunagi. Aga kontrolli asju võime ikka näidata. Ei, seda küll jah. Aga kas me vaatame su varuosad ka üle või noh, tähendab uued osad? Aga vaatame võib-olla seda, ma ei tea, kas vaatame nüüd või vaatame seda siis, kui me mootorid kokku hakkame panema, see on hea rääkida tegelikult nendest igast detailist eraldi. No kirurg, mis avastused on siiamaani? Midagi hullu veel pole näinud. Mootor seest on võib-olla natukene räpane, et õlivahetusi on natukene pikale jäetud. Eelmine omanik on koonerdanud. Yeah. Eks ta on seisnud ka natuke, on siin rooste läinud, eks me pesime ka teda kuskilt niiskust sisse saanud. No, aga õnneks kõige hullem ei ole. Jah, et nagunii neid nukkasid me ei kasuta. Ja. Tulevad uued. Tummise kraadiga. Nii, aga nukapakku rääkisid enne, et tuleb vaadata siis seda, mis toetab või? Teah, et siin ei oleks kulumisjälgi. Et oleksid, siin on vist... siin juba on midagi läbi käinud. Kurat! See ei ole hea ju. Nojah, me peame siin ükshaaval kõik üle vaatama. Kui üks on nagu kahjustada saanud, siis ütleme, kui see nukapakk ongi siuke nüüd, see tähendab seda, et uut ploki kanta pähe. No, seda vaadata, et võib-olla seda annab lihvida või midagi teha kaanemi all. Teised tunduvad nagu hetkel veel head. Ei no, alati peab see üks olema ju. Ja mis oli põhimõtteliselt esimese, mis me vaatavad? Teine, jah. No võtame laua peale kõik, vaata selles mõttes panin tähele, et kui V-Cool ei ole loogikat nukapakkudega ja ma ei tea, palju teistel autodel on, Vaagil on ka, noh, so, siis siin on peale märgitud intake, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja nooled ilusti rihma suunas. Selles mõttes see on nagu normaalne, nii võikski igale mehaanikule teha, on ju, motoristile elu lihtsamaks. Et sa ei pea panema neid ilusti järjekorda ja teadma pärast, mis pidi see käib, sellepärast osadel on lihtsalt mingid tähed, mis ei make üldse sensi. Siin on intake'i pool on ja exhausti pool on ja ongi numbrid. Ja nool. Ja nool ka, jah. Kuule, aga võtan su pakk ära, mis sa ütled, vaatad peale. Kui sa ilustuse puhtaks teed, mis sa arvad? What's the damage? Veekul on tähestik. ABCD ja siis manuaalis on kirjas, kus see täht olema peaks. Seal on nagu trigitatud natuke. Jah. See arves on ikka päris sügav. No päris ebamugav vagu on. Jaa. Võiks kartuli kasvama nagu. Põhimõtteliselt küll, jah. Sellepärast, et neid nukapakke ju eraldi vahetada ei saa. Ma vaatan, et siin nukakanalis on need sodi. Sodi on nukakanalis, jah? Ja sellesse kriips ongi tulnud. On ja mingid tükid on see? Aga selles mõttes osadel autodel saab neid nukapakka vahetada, osadel ei saa ju. Et sellepärast, et see on puuritud spetsiaalselt nende pakkudega. Jah, põhimõtteliselt peaks tegema limepoori, siis kui sa tahad välja vahetada. Sest noh, jällegi, et on olemas ka pilletist neid, eks ju, et vaheta kõik välja. Aga hetkel see ei ole veel oluline. Okei, kaevame edasi, vaatame, mis me veel leiame. Kõik on ilusad ja jälle see üks või? Jälle üks, jah.
mingi ühe probleem hakkab siit tekkima. Mootoris on vesi ikkagi olnud natuke kauem kui peaks olema, eks ju. Kui nädal ilmselt. Pigem kuid, äkki aastaid. Siit saab kohvipaksu juba teha ja väikse kangema teekese ka. Jah, ja see on aga Victor Range või ei ole originaal. Victor Range ei ole uus tihend või tähendab nagu ta on B-osa tootja. Jah, või ta ei ole. Ja et gaas on juba siin maha käinud kellelgi. No ma tean natuke selle mootori kohta ka, et väidetavalt on vänt siin väljas käinud ja seda on ka inspekteeritud ja kontrollitud ja natuke seda vända otsa taastatud seal midagi. Aga no ei tea, vaatame seda kolvi seinava pigem või. Tihendid tulevad nagunii uued. Need õnneks ei ole need roostes. Lihtsalt, mis see üks nüüd teeb, mis see viimane teeb? Kulumishelgi on näha, et on kulunud, aga oled sa valmis selleks? Milleks valmis? Et see kaput on või? Kurat, kui ta ringi käis, siis vast ei ole kaput äkki. Kõik oleneb sellest kahjustusest. Võib-olla ei piisa esimest remontastmest. Tuleb minna teisest remontastmesse kohe. Et see on hirmu juttu või? No natuke peab hirmutama ka. Võib-olla siis on kehva toorik, siis tuleb uus toorik otsida lihtsalt. No nii, liigub. Vaba! Kuule, ta on üleval ainult tundub. Siin raske veel öelda või? No selles suhtes esimene remontmõõt on 2,5 kümnendikku, siis ehk siis 0,25 milli ja no ma kardan, et ei tule välja. Läks tuleb kolb välja võtta ja laua peale ja vaadata enne. Lihtsalt, et see ei ole enam pindmine rooste siin, et see on juba nagu sügavam rooste. Ei ole head uudised. Vaatame siis. Võtame kolba välja, vaatame, mis nägu ta siis on. Millal õli vahetama peab? Vähemalt iga 15 000 tegast või korra aastas. Võistlus autol iga 2 etappi. Peale igat võistlust. Selles suhtes, kui sul on ikkagi väga palju raha siia pandud, siis see õli ei ole kallis. Tõsi. Mingi tasemandur või? See mõõdab teie 100 veeniiskust, see on õli. Veeniiskusandur, kuule võiks olla autotel ju. Et see ütleb, et millal õli vahetada. Kui õli läheb mustaks, siis hakkab mõõtma ja siis ütleb, et nüüd oleks vaja vahetada. Näe, see kole kolp on väljas, see on kõik roostes olnud. See ei ole meie pesust tekkinud vesi, vaid see on ikkagi siin juba olnud kuid, aasta. Ma arvan, et see on aasta. Muidugi huvitav lugu on see, et kui te olete vaatanud seda saaletsi, need saaled on vahetatud ja see mootor on alt lahti käinud, see on värske saale, see ei ole isegi tööd teinud, sellepärast siin ei ole utte, nagu Kaspar ütles. Ja ma olen taga täitsa nõus. See ei ole kordagi töötanud, et siin ei ole kulunud maha see pealmine katte. Jah, et neid kolbe kepsu meil ei ole vaja, ma võiks kaarega kuhugi visata nagu nii. Aga äkki tuleb Winterspitter spekk ka kunagi niimoodi, et parem on see Horter. Pesed rossa maha ja läheb. See ühega vist ei ole midagi teha, teistega on. Teistega küll, jah. Et siis Kaspariga me mõtlesime, et miks keegi on nagu teinud nüüd siukest asja, et tõesti väntvõll on nagu ka vist lihvis ja poleerimises, jah, siin on näha, et siin on väiksed augukesed. Siit on poleeritud maha siis see nii-öelda kahjustatud pind. Ja lihtsalt panna uute saaledega kokku, aga ülejäänud mootori seisukord on nagu väga kehva, puru, põlend, õli, mustust. Jah, mitte midagi ei ole pestud. Mis on selle mootori eesmärk olnud, et kas lasta kohe õhku või? Ma ei tea, siis kui sa paned siia uue hea õli sisse, siis ta hakkab kohe seda lahti pesem kuumana. Ja kõik see paskeb läbi selle saalte ja need saaled on kohe rikutud ja vend samamoodi. Vot, kui see mootoriplokk oskaks rääkida tema elulugu, me saad võib-olla palju põnevaid lugusid teada. Aga vot, kõike teada ei saa, nii et ma ei tea. Vaatame siis neid teisi saalesid ka, ilmselt need on uued ja siis kõige olulisem on nagu see väntvõll ära mõõta, siis kas ta on kõver. Jaa, ja me peame vaatama, et no ma arvan, et ei ole mõõtu lihvitud.
sest siin on näha neid väikseid täkkeid, aga noh, kõik tuleb ikkagi ära mõõta. Vähemalt vänt on hetkel veel heas seisus. Veel? Veel. Ja see üks tuleb kuskilgi, see üks pakk jälle. Jah, või siis pärast saab välja, et vänt on kõver või? Ära hakka. Me oleme jõudmas lõpusirgele. Ja siis tuleb hakata tegema otsuseid vastu võtma, et kuidas edasi minna. Yeah. See on see kõige raskem osa. Lammutada on alati lihtne. No loomulikult. Nüüd võtta see plokk kinni või need niimoodi, nagu VQ-des. Kas suudad? Ei suuda. See on raskem, me teame seda. Ja see ongi GE-plokk ja GE-plokil ei ole siin oil-squeatereid, sellepärast see vabalt hinga mootor tegelikult peaks käima siin õliprits ja tüüsid on ju. Need saab siia freesida ja teha, aga turboka ja GE vabalt hingava plokk on sama, aga tehnoloogilised avad on tehtud teistmoodi, nagu turbovalmiduse jaoks. Jah, osad augud on jäetud puurimata. Õlikanalid jah, mis on siia poole. Turbo siin kohas peaksid olema siis turboõlitusaugud ja pole pritse. Et see vänt võll... See kanal on ka veel puurimata. Siia on puurimata kanal, ehk siis võid see augud teha praegu, aga õli siia ikka ei tule. Ehk siis võid siit ka selle kanali puurima ära. Jah, siin on main kanal veel ka. Ehk vänt võll ja mootori plokk on tegelikult sama nagu sellel turbopillil, aga mootoril siis plokikaan on erinev ja nukad ja nii edasi natuke. Jah. Et alumine ots on suht sama. Nii, siis tuleb see pidulik hetk, hakkame väntvõlli mõõdistama. Vaatame sirgust. On siit midagigi võtta. Palju kell on? Oota. Panen kella paika, siis ütlen. Kas lõuna hakkab tulema? Lõuna hakkab varsti tulema. Siis 8 sajandikku. 8 sajandikku suhteliselt. Ja mis sa ütlesid, mis see tehas lubab neile? Tehas ütleb, et kui on üle 6 sajandikku, siis vaeta vänt välja. Ja meil on praegu 8 sajandikku. Võidusõidus oleks vaja 0 sajandikku. Ideaalis. 1 on maksimum. Jah. No et, ega see on see häda, kui sa tahad sellest koogist, lehmakoogist teha midagi head. No jah, praegult, jah, vänt on just poleeritud, eks ju. Tänavale ja Interspeeder spec, et sul kahju ei ole, see on nagu jaa. Vabalt on ju. Siis ei ole probleemi, jah. Aga kui me tahame ehitada high power 1000 heppa võistlusmootorit, siis... No siis peab neid pisiasju jälgima. Siis need jah, tolerantsid võiks olla ikkagi minimaalsed. Ja kui tehas ütleb juba, et 6 pealt vaheta, siis... Kui on jah üle 6, et maximum clearance on 6 sajandikku. No võt, selline huvitav teardown video nüüd siia, et nüüd Karel peab hakkama kukalt krantsima ja väheseid juukseid, mis tal peas on, mis teha. Sellest saab, on ju mootor ilusti. Plokk on tegelikult ju täiesti kasutada, aga küsimus on vända ja peaga nüüd, on ju. No plokk on lihtsalt see, et seal võib-olla remontmõõtu tuleb nagu ühe astme skipida ja minna järgmisse remontmõõtu, et... Ehk siis, kui originaalist on 86 millimeetrit. Jah, siis nüüd me peaks tegema siis 86,5 millimeetrit. Aga palju üldse minna saab sellega? Puurida seda ploki, seda nii-öelda augu seal? Silindrit? Seal vist oli kuni millini sai muuta, et kuni 87-ni vist oli, aga seinaliha jääb juba nii väheks, et... See teisipidi hakkab halb. Jah, et kui sa tahad 1000 hobulist mootoritest, ei ole mõtet, et maksimum on see 0,5. Seina paksus jah, see hakkab mõjutama seal veesärk ja kõik see, võetakse nii palju metalli ära. Jah, et sul kaane tihend ei jää püsima. Aga ma ei tea, ma arvan, me tõmbamegi siit video kokku, jätame teid meelega hängima, ma ise ka veel täpselt ei tea, mis saab. Seniks, ma ei tea, vaadake Racetune'i,
YouTube'i kanalit, minge kodulehele, vaadake, mis teenuseid Reistum pakub, saate oma autot siia Kaspari juurde tuua, mootorid tegema. Tooge kõik mootorid mulle, jah. Mootorid, autosid ei taha ainult mootoreid. Jah, sest see mootorid mahavõtmine ja pealepanemine, see on tülikas. Aga kui mootor tuleb nagu sadeid, see on kirstordil. No vot, sihukeste uudistega lõpetamegi ja vaatame siis, kus me alustame ja mis otsused me vastu võtsime. Teie võite ka kommenteerida. Mis teie teeksite? Tegelikult variant ongi, et osta tutikas Vantvõll. See hea Grauen Braueri kerge versioon. Siis on see, et kas strokeida või mitte. No jällegi driftis on vajalik stroke tegelikult, sest sa teed 3.0-s 3.4 ja sa saad turbot võimalikult kiiresti üles puulida. No, aga siis, kui juba panna see hea kallis Vantvõll, siis võiks juba selle Dart blokiga osta. No loomulikult. No nagu need driftis ju kasutavad, nad on ostnud täiesti tutika blokki, nad ei ole hakanud võtma lahti, et vaadata, et kas saab asja, eks ju. Aja raiskamine. No see on lihtsalt see, et kui raha on taga kuhjadega, hunnikutega. No aga Karel läheb otsib oma rahakuhjasid, vaatab, kas ta leiab need või mitte. Nii et pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute tegemistega. Noh, kõige mingi Kaiko mootoris visanud. Bussid elavad seal, kuule. Evolutsioon toimub seal juba. Elu käib. Drifti võistlus on seal mootori blokis käib. See on külje pealt näha ka, et on ikkagi kulunud, tarvitavasti on tünni kulunud see silindrisein. Jah, me saame üle spekki juba sajandiku siin alguses. Klapid võtsin välja, saaks nukkasid mõõta. On ka clearance olemas täitsa. Et sellepärast ei pea muretsema, aga siin on väljalaske pool käib raskelt, ehk siis ei tea nüüd, kas on midagi on kõver või siis kuskilt on kokku surutud, et siin tuleks nagu limebore'i teha niikuinii, sest sisselase käib sujuvalt, väljalase takerdub.